الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Адабул муфрад аьлла жайна доьшуш дара вай, Бухарис яздина долу. ТӀаккха хӀара дакъа ду доьцуш шех лаьцна, бабул музахь. Забар яр хьокъехь долу дакъа ду хӀара. Анас бин Малико баха: أتى النبي صلى الله عليه وسلم على بعض نسائه ومعهن أم سليم فقال. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьаболу зударшца воьдуш вара, цу юккъахь Умму Сулайм яра. ТӀаккха хӀорш пайхамар элира шен хьадалче, шен лайне: «يا أنجشة», аьлла, Анджаша хилла цуьнан цӀе. «رويدا سوقك بالقوارير», аьлла. «Меллиш гӀолахь», аьлла. Эмкал юьгучу хенахь, «меллиш гӀолахь, سوقك بالقوارير». КӀеда-мерза хилалахь, элира цо. بالقوارير, зударшах пайхамар элира къаварир аьлла. Зударшца кӀеда-мерза хилалахь айхьа уьш буьгучу хенахь аьлла ца элира цо. Цо къаварир элира. И боху маьӀна хӀун ду? КӀеда-мерза хилалахь, меллиш бигалахь уьш, муьлш? Куьзган шишанаш, элира цо. Стеклянные бутылки. Аьлла, иштта элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зударшах. Абу Килабас бохура хьадис дийцина волу: пайхамар иштта элира царах: «فتكلم النبي بكلمة ولو تكلم بها بعضكم لعبتموها عليه». Пайхамар иштта дош элира, тахана цхьамма аьллехьара, аша бехбохкур бара цаьргара аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зударий куьзган шишанах хӀунда тарбина? «لرقتهن وضعفهن عن الحركة». ХӀунда аьлча уьш гӀийла болан дела. ГӀийла бу уьш, хин, куьзган шиша сиха каглуш ма-хиллара, зуда иштта сиха кагло. ТӀаккха хӀоккхахьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Меллиш йига и эмкалш, меллиш гӀо, кӀеда-мерза гӀо», аьлла. ХӀунда аьлча ахь чехка яхча, зударий эмкал тӀехь совцалур бац, вахь кхетар бу уьш аьлла. Иштта маьӀна даьккхина. ШолгӀа долу маьӀна даьккхина, цо и эмкал юьгучу хенахьа, эцу Анджашас мохь тухуш юьгуш хилла и эмкалш. И аз лахде аьлла маьӀна ду иза. Цу зударий кийра вон хӀума ца дужуш, церан дага вон хӀума ца да, бохуш цига аз а хеза. Иштта Ӏабдуллах бин Салихьо баха: «حدثني الليث قال حدثني ابن عجلان عن أبيه أو سعيد عن أبي هريرة». Абу ХӀурайрат баха. قالوا, пайхамар сахьабаш элира: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, إنك تداعبنا, ахь тхоьца бакъ забар ма йо», аьлла. Пайхамар элира: «إني لا أقول إلا حقا». Ас забар йо, амма эцу забарехь бакъдерг бен ца дуьйцу ас, аьлла. Цундела вай забарехьа вай бакъдерг бен дийца йиш йолуш дац. Вай еш йолу забар бакъ хила езаш ю. Харц хӀума хила дезаш дац цу юккъахь, нахана зедар хила дезаш дац цу юккъахь. Забар дика хӀума ю, забар хила езаш ю. Даим кӀоршаме хила везаш вац бусулба стаг. Наггахь забар хила еза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатах дара, шен асхьабашца забар йора цо. Жимачунца забар йора цо, воккхачунца забар йора цо. ХӀунда аьлча забаро вовшах йола, шен юкъабарамехь йолуш йолу забар яра иза. Эцу забаро, хаза забаро, тӀаккха дикачу забаро, цо вовшах юкъахь марзо чӀагӀйо, безам хуьлу, ларам хуьлу. Иштта и лардичхьана, цундела пайхамар элира: «إني لا أقول إلا حقا». Ас шуьца забар йо, амма бакъдерг бен ца олу ас. Харцдерг дуьйцуш ца йо ас шуьца забар. Цундела Нававис баха: «اعلم, хаалахь, أن المزاح المنهي عنه هو الذي فيه إفراط ويداوم عليه». Баккъалла ца магийна йолу забар муьлха ю хьуна аьлчи, шегахь дазо хадош ерг, даим еш йолу забарш. «فإنه يورث الضحك وقسوة القلب». Даим еш йолу забарш цара хӀун до? Адам дукха велаво цо. Ва, воьлуш хуьлу даима. Дог чӀагӀдо цо. «ويشغل عن ذكر الله», АллахӀ Дела хьахорах дӀахьовзаво цо. «والفكر في مهمات الدين», дин коьрта долу хӀуманах ойла ярх дӀахьовзаво цо. «ويؤول في كثير من الأوقات إلى الإيذاء», дукха хьолахь иштта забарш, дукха забарш еш волу стага нахана зедаре вуьгу цо. «ويورث الأحقاد», вовшах ца безамаш хуьлу тӀаккха. «ويسقط المهابة والوقار», дукха забарш еш волуш волу стага, цунна цхьа ладаме хилар, цхьа серьёзно хилар, цхьа нахана юкъахь меттиг хилар дӀайолу цунна. Цундела вайн тахана хийла гина-кх забарш еш болу нах, цхьа спектакльш хӀиттош лелаш болу нах, шайн обычно долу дахарехь, шайн вуьшта дахарехь уьш хила мега цхьа ладаме нах хила мега уьш, серьёзный нах хила мега уьш, амма наха уьш муха воспринимать бо. Иштта артисташ санна, массо а хенахь, цаьрга забар йо, генара мохь туху, кхин а туху, хӀунда? ХӀунда аьлча и дукха забарш цара яр ву бахьана долуш, церан серьёзность, церан ладаме хилар дӀадолу нехан бӀаьргашна юккъара. ДӀадолуш ду иза. Цундела бусулба нах ца хилла и дукха забарш еш, даим забарш еш ца, наггахь забар еш хилла, шен меттехь, йогӀучу меттехь. فأما ما سلم من هذه الأمور, делахь и забар ян мегар ду, хӀинца вай хьахийна долу хӀуманаш шегахь дацахь. ТӀаккха дог чӀагӀдарра, дукха веларра, даим забарш ярра, Дела хьахорах юхаверзаварра, тӀаккха динан коьрта долу хӀуманашах ойла ярх дӀахьовзаварра, нахана зедар дӀадаларра, тӀаккха нахана юккъахьа цабезамаш бажар, девнаш хир доцуш, иштта хӀуманаш хир дацахь, فهو المباح, тӀаккха мегаш ю и забар. Пайхамар, كان رسول الله يفعل على الندرة. Пайхамар наггахь йора забар. Даим ца йора цо, наггахь. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йина йолу забарш вай пӀелг тӀехь ягаръяллар ю. Пайхамар забар йора наггахь. ХӀунда? لمصلحة تطييب نفس المخاطب ومؤانسته. Ша къамел деш волчунна, цунна маслахьатан, цунна цхьа дог оьцуш. Иштта йора пайхамар забар. Пайхамар еш йолу забарна цхьа Ӏалашо хилла. Вай санна просто забар ярхьама еш ца хилла иза. Эцу забарах цхьа пайда хилла. Забарах цхьа пайда хилла. Хьоьца къамел деш верг, масалан, хийла, иштта и забар яр, иза суннат ду. Шен цхьа хьашт долчу хенахь и забар яр. Масалан, хийла хьо цхьа озалокх цхьа волчу стагах. Кхоьруш дац хьан иза, цуьнга болчу лераман, цуьнга цхьа хатта, дош ала, цхьа ийзалуш хуьлу хьо. Амма хьоьца и цхьа дог дӀадаьстина волуш, хьоьца хьаийна волуш, и хьайна дуьхьал къамел деш кхийчи, нагахь хьоьца забар йичи, тӀаккха мелла а цуьнца къамел дан паргӀат волу хьо. Хьайн хатта дезаш долу, динехь долу хӀума хатта паргӀат хуьлу хьо. Цхьа вихкина стаг санна ца хуьлу хьо. Хьан дог дӀадосту цо. И стаг дукха везало хьуна. Амма даим кӀоршаме хилча, я ахь иштта хилча стага, цунах дӀа ма къехка адам. Цунна уллехь Ӏа ца лаьа, вела къажар долуш. ТӀаккха наггахь йогӀучу меттехь забар еш. И забаро цхьа хьуна еш чов йоцуш, мелхо хьан самукъадаккхар бен доцуш. Иштта йолу забаро стаг мелхо везар, цуьнга лерам хилар агӀо юга цо. Иштта Ибн Аби Мулайкас баха: مزحت عائشة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏаишато забар йира пайхамаран гергахь. فقالت أمها, цуьнан нанас элира, Ӏаишат нанас элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, بعض دعابات هذا الحي من كنانة, аьлла. Цхьайолу забарш хӀокху тхан купехь йолу, уьш Кинанат тайпанера, цаьргара хьаэцна ю иза, аьлла. Пайхамар элира: بل بعض مزحنا. Мелхо цхьайолуш йолу и забарш, уьш йолуш ю, то есть иза бехказа воккхуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьайолу забарш хӀокху куьпехь болу зударех ю аьлла, иштта маьӀна даьккхина цо. Цхьа а хӀума дац бохург ду иза, Ӏаишато йина йолу забарна мукъарло дина цо. Иштта пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, Анас бин Малика баха: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа стаг веара пайхамар волчу, يستحمله, эмкал йоьхуш. Шен тӀе а хиъна цхьана ваха эмкал йоьхуш веара иза. فقال, пайхамар элира: أنا حاملك على ولد ناقة. Эмкал ма хаьа суна, эмкал кӀорни лур ю ас хьоьга, элира цо. Эцу стага элира: وما أصنع بولد ناقة؟ Ас хӀун до кӀорни, хӀокху эмкал кӀорнех ас хӀун до, аьлла. فقال عليه الصلاة والسلام, пайхамар элира: وهل تلد الإبل إلا النوق؟ Эмкало кӀорни бен йой, аьлла. То есть цхьана хенахь маца хилла кӀорни ца хилла иза, аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, Анаса баха, пайхамар олуш хезира суна: كان النبي ليخالطنا. Пайхамар тхо долчу вогӀура и сих-сиха. Анас волчу вогӀуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Анас доьзал болчу. حتى يقول لأخ لي صغير. Пайхамар олара, сан жима ваша вара, Анасан ненан агӀор ваша ву иза. Пайхамаро олара эцу сан жимачу веше: يا أبا عمير، ما فعل النغير؟ аьлла. ХӀай Абу Ӏумайр, ХӀун дина хьан НугӀайр олуш долчу хьозано? Хьозано хӀун дина олуш хилла. И хьоза хилла иза Абу Ӏумайри ловзош. И делла шен цунах сагатдеш хилла, и жима кӀант гӀайгӀане вахана, и шен хьоза делла. Пайхамар цуьнга забар еш аьлла иза иштта. ХӀун хилла НугӀайран, хӀун дина цо аьлла. НугӀайр, хӀинца вай маттахь хьоза ду, цхьа дош хаздеш, кӀаддеш аьлча, хӀун хилла хьан хьозашан аьлча санна муха хир дара? Иштта цхьа дош дайдеш аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху хьадисехь хӀинца ши дош бай дац, аьлларг Ӏелим наха инзаре дукха пайданаш хьаэцна кхунах. ТӀаккха Абул-Ӏаббас ибн ал-Къас боху ШафиӀи мазхӀабехь волуш вола, цо отдельно жайна яздина хӀокху дешех лаьцна, хӀокху шина хьадиса, хӀокху хьадисах лаьцна, кхидолу хӀокху хьадисан некъаш гулдеш, хӀокху хьадисанна пайданаш билгал бохуш. ХӀунда аьлча цхьаболчу наха аьлла, хӀу иштта долу хьадисаш уьш цхьа бух болуш дац, церах цхьа а пайда бац аьлла. Цхьа динехь пайда болуш хӀума дац иза аьлла. ТӀаккха цо и жайна яздина, и жайнехь 60 пайда билгал боккхуш цу хьадисехь. Цхьаберш вай хьахбо. ХӀокху хьадисехь пайда бу жимачу кӀантах, Ӏумайри да аьлла-кх пайхамар цунах. Кунья олу Ӏарбойн маттахь. ХӀинца вайна юкъахь даьржина ду иза, Абу Хьузайфа, Абу Хьенех, масалан. جواز التكني للرجل الذي ليس له ولد. Шен бер доцуш волчу стаганна хьенехчун да аьлла, аьлла куньят яла мегаш ю. Абу Ӏумар, масалан, Абу Яхья аьлла ала мегаш ду. Жима кӀантана ала мегаш ду. جواز المزاح فيما ليس إثما. Къа доцуш долу хӀумангахь забаре мегаш хилар гойту вайн вай динехь. جواز لعب الصبي بالعصفور. Иштта олхазарца жима бер ловза мегаш хилар гойту. وتمكين الولي إياه من هذا. ТӀаккха эцу бер да валахь, нана ялахь, цунна тӀехӀоьттина волчу стага, цунна иза ловза бакъо яла мегаш хилар гойту. Иштта хьоза, масалан, олхазар хуьлу, и хьоза хуьлу, иза чохь лело мегаш хилар гойту. Чудоьллина, масалан, хуьлийла иза попугай хуьлийла, масалан, кхин йолу хӀума, и лело мегаш хилар гойту цо. Иштта пайхамар хаза гӀиллакх гойту цо, бераш царна хила долуш долу. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъостий, шен сахьабаш болчу уьш кегий балахь, уьш болчу вогӀуш хилар гойту пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жима бераца забар йина, церан дог хьастар гойту кхузахь. ХӀунда аьлча беро адам дагахь муха латто? Я цунна кӀоршамаллица, я цунна хазаллица, дикаллица. Ахь цуьнга цхьа кӀоршаме хӀума алахь, эцу беран хьо дагахь лаьттар ву вочу агӀор, хьо ша дика стаг валахь. Амма ахь цунна цхьа хӀума елча, цхьа кӀеда-мерза хӀума аьлча, цунна хьо даим дагахь лаьттар ву. Хьо дӀаваьлча а ма дика стаг вара иза, эр ду цо, кхин хьо воккха хилча а. ХӀунда аьлча жима волуш ахь шега цунна дина долу хазахетар диц ца ло цунна, диц ца ло беран. Ахь шена жима волуш дина долу хазахетар диц ца ло цунна. Иза хазахетарца хьо дара вон стаг валахь а, цунна жималлина хьо дика стаг хета-кх. Хьо дика а волуш ахь и забар йича, хьала а вахьа дика хетар ма воккха хилча а. Иштта кхин а пайданаш бу хӀокху хьадисехь. ХӀора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деш долчу хӀумангахь пайда бу. Цундела хӀара дакъа бераца а пайхамара забар еш хиллера бохуш долу. Бераца а забар ян мегаш ду. Шен барамехь, юкъа барамехь хила езаш ю иза. Иштта Абу ХӀурайрата дуьйцу: أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيد الحسن والحسين رضي الله عنهما. Пайхамара шен йоӀ ши кӀант, Хьасан, Хьусайн, и шиъ куьйга тӀера хьа а лаьцна, ثم وضع قدميه على قدميه. Цо шен ши ког церан шин коган тӀе биллира. Бохург пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шин кога тӀе ваьккхира шиъ. Цаьршиннах цхьаъ. ثم قال, элира пайхамар: ترق, хьалавала хӀинца, аьлла. ТӀаккха пайхамар когаш тӀе гӀоло, цунна накхана тӀе кхаччалц важа хьала оза а луш, ког боккхуш хьалавелира иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дош аларца а еш хилла забар, лакхахь долу хьадисехь санна. Иштта шен белхаца, шен действица а еш хилла забар бераца. Бераца къинхетаме хилар ду иза. Иштта хаза масал ду вайн вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Массо а хӀумангахь. Массо а хӀумангахь вайн хаза масал ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Кхин цхьа хьадис юкъара дели вай хьахоза. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш. Цара вовшах забар еш хиллера сахьабаша. Бакр ибн Ӏабдиллас баха: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يتبادحون بالبطيخ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш вовшах хорбаза чӀуьйриг кхуссура цара тӀе. Шайна юкъахь забар еш, шайша накъостий вовшах кхетча. Иштта вовшах тӀекхуьуш забар еш ловзара уьш. ХӀинца цхьаболу нехан хьал муха ду? Цхьа хьадис хезча иштта деана долу. И хьадис деккъа хӀара дакъа хьаоьцу цара. Важа долу дакъа, и тӀаьхьа догӀуш долу дакъа Ӏадда а дуьтий. Даим забар еш хуьлу. А пайхамар асхьабаша даим еш ма ца хилла забар, наггахь вовшах забар еш хилла цара. Вовшаха чӀуьйриг а кхуссура цара. Хорбаза чӀуьйриг вовшах тӀетухура цара. Иштта вовшах хаза амал йолуш хилла уьш, вовшах лата чу гӀерташ ца хилла, вовшах кӀеда амал йолуш. فإذا كانت الحقائق كانوا هم الرجال. Амма цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, уьш хуьлура хьуна гӀарчӀ аьлла лоьмаш санна къонахий. Иштта хила дезаш ду хьал. Бусулба нахаца кӀеда, цхьа серьёзный хӀума тӀеӀоттаделчи, гӀарчӀ аьлла дӀахӀоьттина хила везаш ву. ДӀахӀуттуш хила везаш ву. Даим забарш, забарш еш, забарш еш, кхин цхьа забар бен хӀума доцуш хила везаш вац. Наггахь забар хаза ю, амма فإذا كانت الحقائق كانوا هم الرجال. Амма коьрта долу хӀуманаш тӀеӀоттаделчи, гӀарчӀ аьлла къонахий хилла дӀахӀуьттура уьш. ТӀом тӀебеача хьалабовлий арабовлара уьш тӀаман. Хало тӀеӀоьттича хало дӀакхоьхьура цара. Иштта хилла уьш. Иштта къонахий шаьш боллушехь, шайна юкъахь хаза забар йолуш хилла уьш. Тахана хӀун до? Дукхах долу хьолашкахь тахана нах хӀун леладо? Хьадисаш юккъара цхьа хӀуманаш хьаоьцуш, пайхамара, асхьабаша еш ма хилла забар бохуш, долу дахар шен забаре ваха воьду. И нийса дац. Хьо цхьа хӀума хьаийца, ши хьадисе, долу хьадисе хьажа везаш ву хьо. Юккъара цхьа хӀума хьайна дезарг хьаэца, цунах хьайн дахар дина лела везаш вац хьо. Иштта ма ца хилла пайхамар асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора хӀума шен меттехь хаза ду. ХӀора хӀума шен догӀучу меттехь хаза ду. Забар, тезетехь забарш еш волу стаг, масалан. Цхьа лар тӀехь хӀума дац дуй, тезете дӀахӀоьттина забар яр? Дац. И тайпа хӀума ду и забар, шен йогӀучу меттехь хила езаш ю. Хьанца-хьанца а хила езаш яц уьш. Хьанца забар ян еза хаа деза стагана ша. Накъост забар яр, хийра стагаца забар яр тайп-тайпана ши хӀума ду. Хьайн накъост хьайна улле хиларе терра, хьайн уллера ваша хиларе терра, цуьнца ахь забар йогӀучу кепара йийр ю, шуьш вовшах кхетар ву, амма генара тӀе кхетар вац. Массаьрца цхьатерра хила везаш вац, массаьрца хила ма-веззара хила везаш ву. Иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, забар яр а, тӀаккха динахь ша забар бохуш долу хӀума а. Шен барамехь йолу забар, иза дика ю. Даа хӀуманна тӀетухуш долу туьха санна. Шен барамехь тӀетоьхча дика хуьлу и яа хӀума. Забар йоцуш волу стаг туьха йоцуш волу, туьха доцуш волу, йолу яа хӀума санна хуьлу. Теза хуьлу, забар йоцуш цхьа даим кӀоршаме волу стаг шога хуьлу. И туьха дукха тӀетоьхчи яа хӀуманна, дур ло иза, чам дӀаболу цунна. Иштта и забар дукха хилчи, и яа хӀума ма-талхара, нехан юкъаметтиг телха. Амма шен юкъаметтехь йолуш йолу забар, иза туьха санна яа хӀуманна тӀетухуш делла. Иштта хьал ду. Цо дика чам бо цунна. И тайпа эцу забаро дика юкъаметтиг нехан нисйо. Цундела ша еш йолу забар хууш хила везаш ву стаг. ХӀун дешнаш ала мега, муха ян мега, хӀун ца мега. Хьаьнца ян мега, хьаьнца ян ца мега. Воккхачунца муха хила еза, жимачунца муха хила еза и забар. Чохь, арахь муха хила еза иза. Цу забар бакъонаш хаа еза, уьш хьажа веза. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.